as time goes, kwafika amapiano. I think it was 2020, 2019. Yes, so I pick up from apho, ndathanda piano until apha ndikhona namhlanje. Yo, the most embarrassing ndingathi kukuba stage having to perform ingoma yakho only to find out ukuba le crowd, the audience ayazi lo ngoma leyo. Andifuna uxoka shem, anaye plan B, music plan A yam, and ndisho uba uzonisebenzela, which is first song Las Vegas, then the second song Ibuya, the third song Boys Holiday, then ingoma yes4 Iziyasha. So play pia khona my favorite song Las Vegas. One thing I'll say ndithi xa uyi-artist uzama upusha zama sebenza kanzima. Yeah. Don't expect uba abantu bakuncedise kwi-craft yakho iwe sebe ofuna like sebenza kanzima, unga-expect uba abantu bafake isandla bakusupport because bayakwazi. No, libala loo nto leyo, sebenza, pusha, never mind the negativity ne. But also ungayi-ignore because somewhere somehow uyakhulisa. Sabadlalela ingoma yethu yokuqala iLas Vegas le ephumileyo. Okay, yona okay. Sabadlalela yona bayithanda but no, this one funeka iphumile siyayithanda. Oh, Yeah, man. then saqala apho ke bathi hayi bazosayina. Yeah. Hi everyone, welcome to Z's Cozy Corner, where creativity meets the conversations. I'm your host Z, and I am welcoming you guys your Heritage Day. I know le episode nizayifumana later, but happy Heritage Day, guys. Well, today ndihleli noFisto, i-ambassador ye Dunhill, i-artist, like I don't know, artist guy. Fisto, unjani? Siyaphila nami bhuti wami. Yeah, can you introduce yourself? Usixelele into yobana uFisto ngubani, wenzani? Yes. Okay. Hello guys, igama lami nguFisto RSA. I'm an artist vocalist all the way from eTembisa. Yeah, ndiyagrow and ndiyapusha. Thanks guys. Thank you. Wow. Wait. Okay, yintoni? Okay, upusha amapiano, not Yes. just any music. Yes. Amapiano. Amapiano, but ndi-more versatile. Ndiyakwazi ukwenza amanye ama-subgenre. Yeah, ndimuntu othanda ukufunda. Is it? Yes. Alright, yintoni ekwenze ukubana mawuchoose amapiano mawube because kakhulu ukupiano ne? Yes. Yes. Ndiyaqale ndithi into endinspire kakhulu uba ndenze amapiano. At first ekhaya bendinosisi wami omdala kum yabo. So every time like usisi wami umuntu othanda music. So every time xa kevuka ekuseni clean ayitshayela behlala ekhalisa music. But eqaleni ebengakhalisi amapiano, ebekhalisa i-R&B. Oh, yes. So I fell in love ne-R&B, but as time goes kwafika amapiano. I think it was 2020, 2019. Yes, so I pick up from apho, ndathanda ipiano until apha ndikhona namhlanje. Is it? Yes. Great. Yeah, ndiyabona man, like ndiyazibona ingoma zakho, you are good. Yintoni i-theme yakho ku-music, like ama-views, like banga-expecta ubana i-theme yakho injani, like ucula kanjani, like Okay. i-messages zakho zinjani? Okay. To answer the question leyo, I'm more into umuntu othanda umculo o-soft or soulful. Yabo, because ndi-inspire ngabantu abanjengo-Kelvin Momo. So music wami i-theme yakhona is-soulful music othathayo, ohilayo. Okay. Yes. Okay, that's great. That's good. Right, if ungaphiwa i-chance ukuthi yenza ingoma ne-artist, ingaba ngubani lo artist le? Okay. Kwi-producer side, I'll choose wenza no-Kelvin Momo because sound yakhe ndiyayithanda. Lo muntu lo ngumuntu endimamela mostly every day, but kwi-side lama-vocalist I'll choose uNacho because uNacho istyle sakhe the way a-approacha ngakhona music, yeah, ndiyasithanda, siyandichaza. Yes, so these are the two people engathanda uba nam ngelinye lamalanga ndenze music nabo. It's coming. Yes. It's on its way. Uza kwenza music nabo. Yintoni ekwenza ubana like ekukhuthazayo xa ubhalayo, like ifika nini lanto leyo ukubana okay, like some people bathi
umuntu uyayiphupha ubana okay let me write ingoma ethi omunye athi no uyazifikela nje so kuwe ihamba kanjani? Ihamba ngohlobo lokuthi if ever ndive ibeat emnandi endichazeleyo kulapho ndibhala khona kakhulu, ndibhala khona into engaqhelanga uzibhala, kulapho ndikwazi uba mandibhale straight like ndi-enjoye ipeni ishelele ityibilike ephepheni. Yes, ideweni ngakhona. Also ndithanda ukusebenza like nabantu abazimiseleyo. If ndikwi-room nama-artist athanda ukuzimisela xa bebhala izinto zibe serious, nam ndiyakwazi uba okay ndi-adapte kuloo environment leyo, ndikwazi uba nami ipeni yam xa ndiyibhala ifakale ityibilike. Yes. Guys, I don't wanna lie, good because bendikhe ndaba kwispace naye whereby like yuke kwacreatwa ibeat like yenziwe ngoku kwacreatwa ibeat and then yonke i-artist like bengaplanwanga, but believe me wonke umuntu uyawenza izinto ezitshisayo. Right, I believe you because I was there. Khona into obusy ngayo, project obusy ngayo? Currently yes, ikhona i-project endibhizi ngayo nama-producer akhoyo egamini atshisayo. Oh yes. Yes, ndizothanda uba ndiwamenshine. Oqala nguBrambetha all the way from eSambro. Yes, it was a better experience ukuba naye eRubin because safunda into ezininzi uba isound iapproachwa njani, mastering nemixing. Yeah, it was actually nice. Yonke into beyi-grand safunda, ndifunda okukhulu kuye. So kune-project ezayo very soon. I'd like not to mention a date, but yeah, let's keep it private. Okay, that's great. I can't wait for that one. Okay, now that uthi uthethe no Brambetha, shout out to uBrambetha lapho. Right, now that ndibona ama-brands amakhulu like ama-Dunhill like uthetha nangombetha like ukhona usayinile? Yes, the artist esayiniweyo under i-Maybach Holding Records, which is kwayona i-Maybach isponsorwa i-distillery. So i-distillery yakhona i-Dunhill Distillery. Yeah, so i-sponsor i-Maybach financially ngazo zonke izinto. Wow. Elevate your senses with every sip with Dunhill Whiskey. Escape to a haven of whiskey bliss and endless possibilities. Okay, ku-difficult kanjani ukuthola ama-gigs? Ama-gigs is very difficult, more like difficult kakhulu if uyi-artist esolo engasayinwanga. You'll have to ba ufumane amanamba wama-event organizers, watekste wacele, and mind you xa utexta i-event organizer uyicela uba mayikufake kwi-event ayakwazi bakubhatale because nguwe umcelile uba bendicela undifake ngemini eso, yabo. So it's not like uzububhukhiwe qha uzicelele. Yeah, so very difficult xa usebenza uyi-one, but since ndiye ndasayinwa kuyathembisa uba ngathi zikhona into ezizayo. Yeah, ne? Yes. Okay, talking of ama-gigs and everything, what is the most embarrassing moment ekeyenzeka use-stage uperform? The most embarrassing ndingathi kukuba se-stage having to perform ingoma yakho only to find out ukuba le crowd, the audience ayazi lo ngoma leyo, having to uba ucule lo ngoma leyo xa seyifika kwi-part yoba okay i-sing along le ucule wedwa abantu abayicule. Yabo, ibuhlungu, iyaheta. So ucinga noba like to avoid that ingathi kungayenzwani ke, like for instance uyoperforma kuloo ndawo leyo? Yes. Ucinga noba kungenziwa njani for uku-avoida izinto ezinjalo ukuthi i-crowd ibe like iqhelane naloo ngoma leyo? I don't know man. Okanye is there any other way abangenza ngayo to avoid izinto ezinjalo, because I'm sure you're not the only person. Yes, because kanjalo I won't say deny plan, but ndisazama uba nami okay ndibone uba iplan enjalo ngayilungisa kanjani, but currently ndizama ukusebenza phezu kwe-marketing upusha music wami, not apho ndihlala khona but nakwamanye amatown ezinye indawo for uba ndikwazi uba ndaziwe. Yes. Okay, kunzima kanjani ehlala ku-music? Have you ever felt like ubana no man, this thing is too much for me, let me just give up?
yes, yo, like ndafila kanjalo cause kahle long process. Like there's a time where uzongena maybe go IG, Instagram, TikTok, uscroll, ubone lifestyle ama artist, like aphila kamnandi, like uyafisa but xa uthi uyazijonga wena like ubona ngathi ukude uba ungathi ufika apho. So iyadraina loo nto leyo, yabo. As much as thina singama artist asakhulayo siba inspired kakhulu xa singena ku IG, uyafisa uba ungathi ngafana nobani bani, ngafana nobani bani. Xa uzijonga wena i-time zone yakho ufila ngathi izothatha ixesha nawe uba ufika bafike khona. Yes, so iyadraina but so thini as long so qhubeka sisebenze, maybe we'll get there. You don't know. Yeah, you will, man. You will. As long as you stay positive. As long uzohlala positive. Intoni enye oyenzayo besides music? Andifuna ngixoka shem anaye plan B. Music plan A yami and ndisho uba uzonisebenzela because wonke ama-artist athetha loo nto hlena like abafuni nix bazixelele nobana ndistike apha. I'm not going anywhere. You're not the only one, man. You are not. You're not. But uzoyithola le nto ofunayo bila. Kukhona izinto ezizayo manje like kukhona ama-project obusy ngawo ne, and then kukhona umusic wakho also ukhona already. Which one is your favorite song? Currently bendrope EP titled Las Vegas. Okay. Iyafumaneka on all major streaming platforms, YouTube, Apple Music, naku Spotify. Ungangena and search Fisto RSA then Las Vegas izoappear. Then uyangena phakathi la EP ndidrope ingoma ezifo, which is the first song Las Vegas, then the second song Ibuya, the third song Boys Holiday, then ingoma yesi4 Iziyasha. So play EP yakhona my favorite song Las Vegas, but ningangena nani cheke nithola my favorite wena. Taste nyana Las Vegas. Taste Las Vegas, it goes like this. I wanna take you to Las Vegas. Oh yes. Maybe to India. Okay. Andifika ngihlale phansi nawe girl isoma. I wanna take you to Las Vegas, maybe to India. Ndifika ngihlale phansi nawe girl isoma mvia. I wanna be the reason why uthanda ngempela. Ngizokunika uthando mama lento singayenza. I wanna take you to Las Vegas, maybe to India. Ndifika ngihlale phansi nawe girl isoma mvia. I wanna be the reason why uthanda ngempela. Ngizokunika uthando mama lento singayenza. Right. Okay, you said something lapha ekugcineni kule uthi I'm gonna take you to Mambia. Yes. Where is that? What is that? Actually, I say, girl, you saw Mambia. The word Mambia is Tosital, but it means to like marvelous. Okay. Yes, you Mambia, you are marvelous. Just the change into Tosital. Yeah. Okay, that's nice. Can I ask one more question? Okay. Fistos, like we are looking music, like most family are. Yes, yeah, man, like the way we go and we have our music, not just in the Kwazugenza, you know, it's a cousin, like so family, only time my sister, Mnteni ngimfuzile ngathi sister wami. Yes. Yes, yacula. Ngulo athe wenze i-R&B, ulo athi bekeqale ethanda i-R&B. Yes, yeah, that one. Yeah, uyabhala. She's very good. Unfortunately, zangakwazi ba adibane nabantu abenze music elifini. Okay, ungathini hlena kuma artists afuna ukukhulisa amagama wabo kwi-industry? Okay. One thing I'll say ndithi xa uyi-artist uzama upusha zama sebenza kanzima. Don't expect uba abantu bakuncedise kwi-craft yakho iwesebe ofuna like sebenza kanzima. Unga-expect uba abantu bafake isandla bakusupport because bayakwazi. No. Libala loo nto leyo, sebenza, pusha, never mind the negativity ne. But also ungayi-ignore because somewhere somehow uyakhulisa. Abantu bazohlala begxeka ama-comment bazothi no, le ngoma lena iyabheda phana pha, ungaba-ignore because somewhere somehow bazokwazi uba bakukhulisa.
yabo bakwenze umuntu obetter upgrade ube nguwe. Right. Okay. Thank you for that. Like you just said, ama negativity, Yes. like ungawafaki engqondweni kakhulu. At the Yes. same time, funeke Ungawa-ignore. yes, funeke Yes. umamele, because obvious umuntu xa exelela into bana no man, when like for instance, hayi man bengamalanga ba wenza so, Yeah, kumele yeah. bana uyijongisise laa nto leya Laa nto ngaba leya, correcta kuyo. yes. Okay, that's great. That's yeah. Okay, if you were not a musician, ubuzaba yintoni? If I was not a musician, Like bendiyoba- kwa lapha kwi-entertainment industry. bendingaba yi-photographer. Oh, Because I understand isithombe. really? I understand Okay. Yeah, I understand isithombe, shem, understand. Into edibene nefoto, because naxa noyijongisisa kakuhle music nezinye like zonke ukujiva, football zonke like zicirculator around i-photography, you understand? Yonke into, because siyawadinga ama-visuals basibone, okay, who's that, yabo. So yeah, bengingathanda uba ndibe yi-photographer. Yeah, as long use around. Say around, again. yeah. If ungathola i-chance ukuthi we-changer ezinye izinto apha ku-music industry, zindoni izinto ongazitshintsha? Zindoni izinto ongazitshintsha ubana this one mayingenzeki kanje man, and then this one mayenzeke kanje, sikhuphe lena sifake like. Okay. Into endingayitshintsha ku-music industry mna ifibekuya ngam competition bendingayitshintsha, yabo. Ndiyibekele like isuke total like ama-artist collaborate kusetyenzwe because ngointo endiqaphelayo competition, like if sisengomeni, let's say zi-artist eziyi-5 zonke ziyacula ama-vocalist, xa ngena lo acule fine uzoyiqala ingoma, then owesi-2 xa kengena uzofuna uba into yakhe azoyicula ibe better than yalo ekuqaleni, yabo. So it changes the whole concept uba no asenze music siyacompete ngoba ngubani ukufuna xa ngena lona yonke into iphakame, yabo, which is doesn't sound right, yabo. As long like even if kuthandwe la part yakho andithi nikhula Yes, nonke, yes, so khula like sonke, there's no yeah. need for that. Ayikho need. Into ebengathanda uba ndiyitshintshe because iyawabulala ama-artist amaninzi. Okay. Oh, that's brilliant. Usixelele nge-first recording yakho. Uburekhoda nobani, nirekhode laphi, futhi yayinjani? Bengicela ukunibreakela yona down, okay. Ndandisenza i-hip hop eqaleni, yabo. But bengingenandawo indawo bakhe so recordela khona, yabo. Okay. So behla ngohamba ke nenye friend yami ekuthiwa ngumthokozisi, yabo. Yeah, besicula sonke from kudala. Sihambe because unfortunately besexasini kuyimali yomkhero singa like sisitye, then xa sibuye lokishini asina data, yabo. So we had to ba sihambe siye kuma clinic or kuma libraries connect Wi-Fi, then download the app. There was this app where kade khona surely nabo kusesekhona kuthiwa iTune Me, nenye kuthiwa iTune Me, nenye kuthiwa ngivuloko. So behla ngorecorder efonini sizivalele eroomini, then siplug ama headphones sicule automatically. Xa ugqiba ucula la iyakumasterela ingoma uyive igrand. Okay. So saqhubeka so bekunomnye umjita wami kuthiwa ngu-DJ NTK, yabo. So naye beyi-producer amapiano dala qha besakhula, yabo, because besingena equipment, naye besenza i-beat yakhe efonini, yabo. Okay, so there was this day one visa i-beat wathi ufuna ndikhwele phezu kwale beat le ndiyiculele. So By that time busayenza i-hip hop. bensenza i-hip hop. Okay. Yes. Okay. Andinika i-beat ku-NTK ngiliculele, alithande athi yo le ngoma le yiyo funeka sizama ukuyicula like ukuyi-release. So besase-confused because besingayazi i-quality efunekayo ku-music industry. So bekunomnye umjita wenye ilokishi eseca kwelokishi yethu kuthiwa yiMayibuye. So umjita wakhona kuthiwa ngumRatos besenza i-hip hop naye. So saxa sova ingoma yakhe siyavuma no man i-quality le nto esiyifunayo. Le niyenzileyo akusiyo. Quality. Okay. Yes. So simbuze umRatos asichazele umRatos, okay, indawo ekanje nakanje. Andithatha 20k sihambe siye eMayibuye, cross i-road nje fitshane, for sure is a 5 minutes walk. Xa sifika, okay, lo umjita wakhona okwegama kuthiwa nguThabza ER, nguye ndadibana naye ndafunda iquality, okay, baku music kukanje. Then
my first song right inequality yonke into grand yayenziswa nguye uThabza AR. Oh man, shout Yabo, out to Tabza Tabza AI. AI. Yabo. Yeah, my first song, yeah, yo, ayinceda kakhulu Tabza because also straight talker angulo muntu ba ifucule into Engekho right. because ufuna ukuprotect that hayi right no uzoxelela that no le ayi Ngamanga la. yes you can do better uzame futhi ubhala. Yeah, so ndifunde phana ndaya then ndafunda omnye ndadibana nomnye ubhuti wami friend kaThabza gama lakhe nguVini Buzz unjabulo. Yeah, sadibana senza music yeah saya phambili ndakhula nami. Then uVini Buzz one introducer kuma gigs bakhe since wenze music okanje siyagiga yabo. So xa siyegigini behlala hamba nami ndimi MCL ndifunda khona egigini zange ngiphela amandla because at first isesenzima but sithe siqhubeka vele senza music ehamba nami kuma gig sibuye siyendlini senza music gigs so ndabona By that time usekwi hip hop. Sisese ku hip hop that Okay. time but ansayihoyanga ba no hayi ansanaxesha nayo ngifocus ku piano but now bensayenza yes ndenza ipiano namagrotman wami ya into zahamba grand nama opportunities besensaziwa naselokishini xa ndeperform abantu bebesiza like yeah ndabona okay kahle kuyaphileka but Yeah. ndaba nothando layo yeah so thanks to them shem. Oh man. Yeah, with Dunhill, so how did you meet Maybe? Indaba yeMaybench there was this song esayikhuphayo no Tabza AR kuthiwa likhanda lizule ngoma yakhona cha unfortunately ayisekho kuma platforms because yaphuma zasikwazi basibhatale imali yakhona so i-distro kid yayikhupha yabo. So kukho omnye ubhuti wapha elokishini kuthiwa nguBrathabo ifriend yakhe nguBra George the owner of Dunhill. Oh. Yes. So boyithu ama businessmen omnye urana iDunhill then omnye uyiReborn Craft iyama energy drink into ezininzi yabo. So lo uBrathabo behlale siza kuBrathabza ayomcheckela so should ikhona ingoma yethu ayiva yabo. Oh Yes. man. Then awuxelela ukuthi ifriend yakhe owner idisa ba no man namajita kanje yenza umculo yabo bengicela ukuzisela wona ilanga libe yi1 Oh ukwazi man. yabo. Yeah. So wayeza wasixelela wathi okay imine so kufuneka sihambe kune meeting efuna sibe nayo nathi neowner idisa la is very excited saphatha nama USB sithi siyomvisa xa sifika vele man. sifike bebusy okay but okay masibalinde babe busy kancinci then after bazosinika ichance vele sabadlalela music bawuthanda sabadlalela ingoma yethu oqala iLas Vegas le ephumileyo. Okay, yona. Okay. Sabadlalela yona bayithanda but no this one funeka iphumile siyayithanda. Oh Yeah, then man. saqala lapho ke bathi hayi bazosayina ya izinto zihamba great sasayina saba great. Some things take time, time to craft, time to perfect, time to savor. It's not just whiskey. It's a story of tradition, passion, and the moments that bring us together. Whether you're celebrating milestones or simply the quiet of the evening, every sip is a reminder. Life is meant to be savored. The Dunhill Whiskey, the spirit of moments, crafted to be shared, brought to you by the Dunhill Distillery. So family-wise, in that they were supportive. How's the support in it? Support edladleni i-timer lelo lenisupporta kakhulu i-olady liyangisupporta ne but lifila ngathi ngifocuse ku music too much like It's lifuna always like that. yeah man. ndijonge iscale esayidini ondisebenze like prioritize music too much like ndijonge nezinye izinto ezizondifakela ucash while ndisagrinda ku music like ndingajongi yona qha yona yodwa because i-olady like akana filter into ibeka sethi uzongixelela okay Sifiso why okay andali music yawuthanda but don't focus kakhulu ku music because it might happen izokusebenzela it might happen ngeke ikusebenzele yabo. Yeah. So to avoid ukuwaste ixesha for into ongayaziyo because it's a 50-50 situation idice ngeke uzoyazi ba uwina or uyalose yabo. So lady yathi okay zama usebenze maybe ufuna umsebenzi or ufunde in case music awusebenzi yabo. Yeah kunjalo support yakhe injalo nje i straight.
but utata yena unalaa nto yobana, you know what, push something. Singena nayo. Nansi indlela. Nakanjani. You'll never go wrong, bruh. Yeah. Uzoyithola le nto oyifunayo. Siyabulela kakhulu kwi-Dunhill. I mean, like, benze the best thing. They are darlings. Right. Is there anything ongathanda ukuyishare before sivale? Bengaqale before ndiba shout out amaGrotmani wonke ancedileyo. Bengathanda uba idlulise umlayezo ebantwini okay guys bengicela supportaneni kuyo yonke into ya sebenzeni seniphambili xa usendaweni enabantu abasebenzayo. Please if kuyenzeka exchange ama number nincokole niqhubeke niye phambili because you might not know uba lo muntu lo ubunayo erumini uli connection yakhe ingakanani. Exactly. So exchange ama number ube grateful be humble ungaziphakamisi because impakamo irong. Yeah, ne. Wow. Okay, thank you so much, man. Sisa. Thank you. All the best, man. Kujeni yakho. All the best. Uyifumane umama abone inobana no man like this is the thing. No tata abone inobana, you know what? I was right. Uzayifumana, man. All the best. Guys, thank you so much. Don't forget, man, Dunhill iyafumaneka kuwo wonke ama-bottle store, and then uyakhona ukuyifumana futhi uyakhona ukuyi-order online. I-website yakhona nansi ezansi, i-cellphone number yakhona ongafonela kuyo xa uyifuna nansi ezansi. December, boss. It's December already. Then why not? Thank you so much, guys. Don't forget to subscribe, share, like, yeah, just do the right thing. Until next time. Danko. Well.